I naturalmente despues di ku siman pasá nos a kompañá preparashon pa e konferensha grandi ku ta tin pa energia reusabel i duradero, klaro ku awe nos mester tin, laga nos bisa, konklushon, rekomendashonnan ku a sali. Pa mi ta un honor ku himself, Prome Minister, a disidí di bin den studio huntu ku mi pa nos pasa riba e konferensha ku ta tin i tur e aktividatnan huntu kuné. I señor Gerrit Schotte ta sintá huntu ku mi ku un kara asina sonriente paso loke el a pronostiká a tuma lugá tambe durante e siman aki, sigur durante e konferensha ku ta tin den fin di siman pasai. Hopi hende ku tabata duda a keda konvensí ku nos por hasié. Kambia nos mentalidat, kambia nos pensamentu, kambia nos sistema pa yega na uso di di energia renobabel, laga nos yam'é asina. Señor Gerrit Schotten, naturalmente bo ta satisfecho ku e konferensha, mi mes ta mira na bo kara aki, pero promé ku nos pasa over djesei, interes siman aki tur hende ku bin bishita den Moro Bon Dia, Mi tin ku puntra nan pa nan kiko e efekto di Moro Bon Dia ta. Ta dies aña pasá nos a kuminsá ku un kos ku hopi hende no kere den dje i awor aki e ta wèg te denken di nos panorama di informashon. Bon, felis meinta Moro Bon Dia. Un bon siman na tur bo televidentenan, zowel esunnan lokal ku ta sigui bo pa dies aña largu kaba i esunnan Pafó ya ku atraves di teknologia awe Moro Bon Dia tambe ta aksesibel. Bon, mi ta kere solo echo ku henter e konferensha nos a prepará un siman rondó di e merkadeo ku Moro Bon Dia por hasi, mi ta kere bo por rekonosé ku e ta parti di un manera pa bo por komuniká di un forma na un orario trempan. I tòg e momento ku mi ta kere tur hende tei na kas ku un tiki tempu liber promé ku nan kuminsá ku e aktividatnan diario. Mi ta kere Mòru Bon Dia ta penetrá, tin un penetrashon den kada kas di Kòrsou di un manera grandi. Ke men mi ta kere Mòru Bon Dia e solo hecho ku el a dura un aña, dos aña, tres aña i awe Por selebrá dies aña, mi ke men bo tin derecho di eksistensia i mi ta kere bo tin un manera mi a kabi bisa un penetrashon hopi grandi den kasnan di Kòrsou, pero tambe aya afonan den eksterior. Mi kier a gradisí bo pa e palabranan aki. Klaro ku nos ta sigui hasi nos bèst i mi ta kere ta mesun kos ku den e kaso di gobièrnu awor ki nos por pensa. Apesar di tur e opstákulonan ku ta bai tin, nos gobièrnu mester kuminsá hasi esfuerso pa nos kambia tur e sistema di energia. Mi bira wak rond den studio ki so kaba, si nos por kambia kosnan pa led lights nos lo bai un paso hopi dilanti. Si, bosan tin hopi gloeilampen. Mi ta weta ku tin un renovashon kompleto ta bayendo aki dena. Mi ta spera e toka tambe na check ku e ekspertonan den Harvard Studio ta kiko tin awe na teknologia moderno. Mi ta kere obviamente tin tin otro tipo di lus ku bo por usa awe ku ta gasta ku ta konsumí ménos koriente. Pero mi ta kere bèrdat un konferensha importante, un konferensha kaminda diferente puntonan a wòrdu di highlight, solar, energia di bientu, gas natural, a papia tambe over di OTAC ku ta e ora nos por Kòrsou ta un di e islanan manera Hawaii ku tambe por ku na un serkania di nos kosta nos por saka awa friu na un profundidat di mil pia. Pasobra nos tin un laman ta hundu mesora, no? Korekto, nos tin un offshore, na nos bisa ku nos tin na un kosta serkano, nos tin un dipte profundo kaminda nos por kolektá awa friu i manera bo sa awe tin un teknologia ku yama OTAC, SWAC, ta e deep sea pipe cooling. Nos siña tur e kosnan den e konferensha. Korekto. I ta esei tabata intenshon tambe. Solamente ku abo haña e honor di haña tur hendenan presente den Mòru Bon Dia, anto huntu ku bo programa transmití tur e, nan nos bisa, e enseñansa ei ku tur e konferensistanan a bin. Obviamente bo no ta tin tur e konferensistanan den Mòru Bon Dia, pero mi ta kere ku bo tabata tin un par di nan ku tabata interesante pa tende nan. Sprekersnan ekselente. Perlund, por ehèmpel, esun di Dinamarka. E no tin un manera fásil pa papia. E ta gaga un tiki, pero mi ta kere E ta get across, sí. Korekto. I n'e momento ku nos tabata ta den e sala, bo sa ki tabata great, Aileen? I tabata impreshonante. Te ku djasabra, salanan tabata yen. E ulti normalmente na un konferensha, e promé dianan bo tin e sprekersnan di peso. E di dos dia ménos peso. E último dia ménos peso ainda. Konferensha ta kabando, ke men bo por spijbel tambe. Juist. Dia un, dia dos i e djasabra meinta te ku 2 or, salanan tabata yen. Ta p'esei na klausura di e konferensha m'a duna un danki na tur esnan presente. Anto nos a hala nan bin dilanti i nan a saka un groepsfoto. E groepsfoto a wòrdu mandá pa prensa awe. Ta impreshonante kon e tema aki ta buta hende pará riba nan pia meinta trempan un djasabra, pero pa tei i partisipá i skucha. So kada spreker tabatin su mei ora pa papia. I tabatin unu ku su buelo pa bai bèk direkshon di Europa tabata ta pèrtá pèrtá ku su skema. I obviamente dor ku kada spreker ta papia i na un dado momento ke get across ku nan mensahe, nan ta nan ta eksaltá nan nan tempu. Pero no, un un konferensha kaminda tambe e último dia papia riba carbon credits, emishon di CO2, anto kon un pais poña krédito, gana euro pa e emishon di CO2 ku nan ta bahele. Kòrsou no ta den un situashon ku nos por bende carbon credits, pero a sali for di e konferensha ku nos por apliká pa carbon credits via di un sistema ku yama VER, ku ta voluntary, bo ta di un manera voluntario bo por proponé e kréditonan di karbon ku bo tin, CO2 emission. I manera bo por weta na momento ku nos bai start e 30 megawattnan di energia di bientu, nos lo tin un Kòrsou produsiendo carbon credits. Pasobra t'esei ta eigenlijk No ta e mas intenshon. efisiente nos sòru pa isla pa saka ménos polushon? Korekto. I t'esei ta e trámite ku nos ta den dje. Manera bo sa, Aileen, siman pasá, na mi wak, 2 siman pasá, no, siman pasá djabièrnè, Konseho di Minister a aprobá e Memorandum of Understanding ku tin pendiente pa wòrdu firmá e último 7 añanan. 7 aña. Ku un gobièrnu antiano den pasado i e gobièrnu insular di Kòrsou no por a yega na bai asina leu ku na promé lugá tin diálogo, tin konseptualmente un MOU riba mesa akordá i t'esei ta lokual nos a logra. 12 di òktober 2011 finalmente na momento ku Asdrubal Chavez, ku ta e direktor, e persona, e top di di PDVSA ta yega Kòrsou, despues 17 di òktober, no, 19 di òktober ta bolbe bishitá Kòrsou, nos a yega na ku konseptual lokual tin riba papel den e MOU ta viabel pa ambos dos partido i siman pasá djaluna, dus e djaluna ku kaba di pasa siman pasá, nan tambe a aprobá e MOU den su estado, e konsepto ku ta awor aki, pa nos fiha un fecha pa firma. I esei tabata planeá pa siman pasá, pero mirando ku e mester a sali pa Cuba, serka presidente Chavez, esei no a tuma lugá dia 29 di mart, pero obviamente nos lo bai fiha un fecha. Pero interesante ta, bèrdat, i bo a toka un tema ku nos ta kambia lokual 100 aña ta bayendo robes. Pasobra awe, ta 100 aña largu, 75 aña largu, 80 aña largu, Shell a bin ta dump, niun no a preokupá, i den e konferensha el a sali na kla tambe. El a sali na kla den e presentashon di e eksperto hulandes ku tabata papia over di CO2 emission, carbon credits, ku hopi bia kompanianan multinashonal a skohe un isla pa hasi e tipo di trabou aki. Dikon? Pasobra si nan but'é den un pais grandi, e tabata hasi un impakto riba nan sifranan negativo. Dikon? Kòrsou ta di kuater pais i kòrda bon, te mes un eksperto hulandes aki ta nan kompania kaba di saka kiko nos carbon footprint ta na mundu. El a splika ku nos ta e number 4 na mundu, dikon? Paso ku per capita, lokual nos tin ta hasi na uitstoot, ta altu. Si nos tabata ta Hong Kong, Chikitu na tamaño, pero ku seis punto piku mion di hende, nos no tabata ta den e top five nan. Nos no tabata ta den e top 25 por ta. Paso per capita, lokual nos ta hasi na uitstoot, e carbon footprint ku nos ta laga atras, lo tabata ménos. Pero dor ku nos ta un isla di 150.000 habitante, nos ta rank obviamente per capita hopi alto. Pero esei no ta kita ku nos tin un trabou di hasi. I obviamente e generashon aki ta haña riba su bòrchi un problema di e último 100 añanan ku gobièrnunan di turno a neglishá. A neglishá i eigenlijk no a para ketu pa atendé ku e tema. Anto mi ta kere nos, manera nos a drenta, unu, reestablesé e kontaktonan diplomátiko, reestablesé kontaktonan entre gobièrnu ku gobièrnu, Kòrsou ku Venezuela, pasobra si no tin diálogo ta kon mi ta hasi yega na mesa pa mi por firma un MOU anto bai diskutí ta kiko tin lokual ta sosodiendo pa e último 25 añanan ku PDVSA a tuma over lokual Shell a laga atras. Anto nan mi splika ku lokual Shell a laga atras ya kaba tabata ta un desaster. Laat staan lokual bo ta sigui akumulá durante tempu. Dus, nos trabou i nos labor ta bèrdat awe un mundu mas konsiente ku nunka pa nos bai den direkshon korekto di ménos polushon den nos airu, pero tambe den e awa, den e bahia. Den e bahia ku mi sa si bahia Gitende, pero den e bahia i bounan tin alrededor di 800.000 barí. Di petroli? Di krudo. Ku tin un altura mas o ménos di un meter 30 for di e Ta kos ku nos bodem. Por eliminá un Claro. aire bon dia? Despues di e desaster ku a sosodé den Golfo di Mexico último, kaminda ku pipanan bou di awa a haña un ruptura, teknologia pa bo por a saka for di e awa e krudo a mehorá. A obligá e teknologia di traha lié pa por a wak kon ta solushoná e situashon e dia. Dus, sí, tin forma. Tin forma pa bo saka i eigenlijk reus'é. E ta usabel. E MOU ta duna indikashon, duna direkshon kon nos lo tin ku yega na un akuerdo final pa huntu ku Venezuela nos hasi e limpiesa aki? Entre otro, e MOU ta eigenlijk un dokumento ku ta indiká e intenshonnan ku nos tin i ku den 6 luna nos tin ku kaba i papia kiko ta bai ta e futuro di Schotgat. E punto e naturalmente tabata punto amplio di diskushon den e konferensia, tin mas kos ku a bin dilanti kaminda ku finalmente a yega asina e konklushon ku Kòrsou por kuminsá traha efektivamente den e próksimo tempu aki riba energia renovabel, energia duradero. Sí. Bon, mi ta kere e promé punto ku tabata hopi alentador pa práktikamente tur konferensista tabata por atende ku e promé stap ku mester tin na Kòrsou e t'ei, ku ta e boluntat polítiko. Pasobra si e boluntat polítiko no t'ei, nada no ta sosodé. Mi ta kere ku normalmente profeshonalnan ta trata di konvensé un gobernante ku esaki ta the way to go. Ah, bo ta net omgekeerd. Juist. Aki nan ta bo ta drenta 10 di òktober 2010, 16 di febrüari 2011 ya kaba tin un beleid riba mesa. Awo, p'e beleid a pasa, tabata tin hopi frikshon. Nos ta tine kla pa por a pas'é fe desèmber 2010. E no a logra dikon pasobra tabata tin opstákulo, tabata tin obstrukshon, tabata tin tur tipo di wèlga ku tur tipo di menasa. Senarionan, podernan bringando pa lo korekto. Aileen, imaginá bo, pueblo di Kòrsou, imaginá bo, lo korekto sosodé. Awe, aprel 2012, despues di un weekend, un konferensha eksitoso, kaminda nos a wòrdu di rate dor di ekspertonan di Dinamarka, Colombia, Europa, di tur kaminda di mundu ku práktikamente Merka, kontinente tabata bon representá den e konferensha aki, ku hendenan ku a traha den tur tipo di senario. Anto, e promé kos ku nos ta wòrdu bisá ta e vishon. Pero e vishon no a keda na vishon, e vishon a traha beleid, el a traha maneho, el a traha policies. E eksperto Garvin tambe a bisa te tres puntonan ku bo mester i nos tin a kaba. Korekto. Gobièrnu, e maneho, invershonistanan ku ta para kla pa i e kompanianan ku tin interes pa mantené e sistema bieu ku ta join den e lucha aki. Korekto. Aqualectra, etcetera. Anto den e kaso I aki mi nos ta tin kere. nan. Juist. I e kos ku nos tin ta nos ta den un posishon di luho. Nos tin solo, nos tin bientu, Konstant. nos tin, si bo kohe parti di OTAC, bo tin e e e akseso na e awa friu ku nos por fria nos edifisionan den futuro. Tin asta un proyekto huntu ku TU Delft pa e Ecofarm, ku ta un farm di produsí piská, pero dor ku sientífikamente ta probá ku na nivel temperatura di awa abou, dus friu, e piskánan ta reprodusí nan mes mas lihé. No solamente ora e awa bin ariba ta us'el pa chill, pa en bes di bo usa e gas freon pa fria airco, bo ta usa e awa friu, chilled water, pa bo por fria bo edificionan, bo ta usa e awa tambe pa e ecofarm. Ke men tin scenarionan ku ta wòrdu traha pa na un dado momento nos yega na e uso ideal di tur lokual nos tin ku ta, mi ta bolbe ripití, 300 aña pasá nos a wòrdu kategorisá komo islas inútiles. Awe ta resultá ku lokual nos tin na akseso di naturalesa na abundansha, pasobra ta esei ta lokual mi ta bisa, nos ta den nos pik di bientu den e dianan aki, pero normalmente nos tin bientu konstant. Nos no tin pik i low di bientu, nos tin bientu konstant. Anto den nos bientu konstant nos tin un pik, ku ta esun den temporada di kuaresma, un temporada hopi bunita, un temporada di resurekshon. Sí, subimento di fli tambe. Juist, subimento di fli, pero obviamente tambe ku un parke di bientu na e momento ei ta bai tin su pik di produkshon mas altu. I mi ta kere ku tur esaki awe a buta ku tin un efekto asina positivo i ta lokual a sali for di henter e konferensha ku nos ta den un situashon lukrativo. Pero nos tin ku spelen in den esei awor aki. I mi ta kere e mensahe final pa gobièrnu ta den henter e konferensha aki ta ku e aktitut di nos kompania di utilidat, Aqualectra, definitivamente tin ku kambia i ta bai kambia. Anto ki mi ke men ku e aktitut? Ku lokual tin ku ta nos base di produkshon di koriente mester ta e solar, e bientu i e gas natural. Anto den e gas natural tin otro un kos ku por ta Eileen i pueblo di Kòrsou bo no a realisá, ta sali afó ken ta esnan ku nos tin ku tin mas serka di nos den e proseso di gas natural. Ta kua ta e paisnan den nos serkania ku ta esnan ku por tin e small vessel, e barkunan chikitu pa supply nos e gas Nos natural. mester bai den region e ori mas tantu? Korekto. Anto ta p'esei bo ta weta ku nos tin un gobièrnu, Gabinete Schotte, ku na momento ku nos a drenta, nos a papia di region. Nos a papia di tin un presensia regional. Awor aki, 26 di aprel, 12 promé minister na Kòrsou, pa un konferensha ku nos ta bai tene akinan na Kòrsou, 2 dia. Pero, no lubidá ku nos a bin ta drecha relashon ku diferente pais. Promé bishita ku presidente Leonel Fernandez na Santo Domingo. Despues, mart 2011, ku promé minister señora Kamla Persad Besasar, Trinidad i Tobago. Kua ta e paisnan ku tin e gas natural pa nos awor aki? Colombia, un bon relashon. E kosnan ta sona un soño masha leu. Denter di 5 aña nos lo ripará ku tin uso di frialdat ku tin den laman, nos lo tin gas natural akinan, ta òf ta un soño ku tin ku nos mester pone mas leu? No, e no ta un soño letárgiko, e ta un soño serkano. Denter di Mi ta 5 aña? Bisa ku den e próksimo 12 lunanan, Aqualectra lo hasi e kambionan nesesario pa e plantanan ku nos tin, en bes di nan usa heavy fuel, nan usa gas E natural. por sosodé asina li? Nan nos bot'é asina aki. Trinidad i Tobago siman pasá tabata di fiesta. Nan a kaba di haña akseso na posonan petrolero nobo. Mi tatin kontakto 2 siman pasá ku señora Kamla Persad Besazar, promé minister. El a avisá mi kaba ku tin bai tin sierto announcementnan grandi pa Trinidad. Nan a haña posonan petrolero adishonal nobo. Pero ta un pais ku normalmente Lokual nan ontdek durante último 100 añanan tabata e posonan di akseso di gas natural. Dus e paisnan ku tin gas natural ta Venezuela. Nos tin un bon relashon, nos ta den un proseso di diálogo positivo durante di e último 17 lunanan. Colombia, mi sa si bo sa, pero mañan mainta, 10 or di mainta, visepresidente di Colombia ta yega Kòrsou atrobe. Laatste tabata pa 75 aña, selebrashon di ABVO. Awor aki e ta yega den un reunion, nos bai tin un reunion ayanan na airport mes, den VIP room ku sierto ministernan di 10 or pa 1 or, anto 1 or nos sali pa un dia di trabou na Haiti. Visepresidente di Colombia, dus un bon relashon ku Colombia, pais ku akseso di gas. Tabatin un dia konferensistanan tambe di Pacific Rubiales, ku ta e kompania ku a kaba di haña akseso di gas natural den Llanos, e partinan paden di Colombia, i bo tin Trinidad i Tobago. Ke men e tres paisnan ku nos tin ku tin serka e proseso di gas natural ta Trinidad, Colombia ku Venezuela. I nos tin i ya kaba e téknikonan, ingenieronan di Aqualectra, den un reunion 3 siman pasá, nos tabatin ya kaba tur e skemanan di e plantanan nobo, ora nos switch di esunnan ku ta usa heavy fuel, bai di esunnan ku ta double, dus nan ta usa combined, nan por usa òf e heavy fuel òf e gas natural, obviamente nos lo yega na un Aqualectra ku por aseptá e gas natural. Dikon e gas natural, uno, mas limpi, efisiente, dus menos onderhoud un planta ku un dado momento ta duna, obviamente usando heavy fuel, mas tantu beurt di onderhoud tin ku bai, i di otro banda un gas natural ku tin 100 aña di reserva i su preis ta kasi un kinta na un sexta parti di lokual e krudo ta. Dus Ku tur su difikultat di transporte, ku hiba, ku 13, ku tur, ta sali mas barata ku Korekto. petroleo. E ta un sexta parte su preis. I obviamente e tres konferensistanan ku a papia di gas natural durante e konferensia aki, ku tabata e manera di Pacific Rubiales, sorry, dos, Pacific Rubiales, anto esun ku tabata di e komishon di regulashon di gas natural na Colombia, por atende ku obviamente awe e kompanianan ta trahando riba e small vessel pa transportá Ku barku e LNG. Lo e bin aki, no? Korekto, LNG, ku ta liquid natural gas. I tin un otro kos ku tambe ta den para, ku ta CNG, ku ta compressed natural gas, ku ta bini ya kaba den su estado direktamente pa por us'é den bo planta. Tambe ku barku? Korekto. Promé ku nos sigui detayenan tékniko aki, no? Mi ta hañando impreshon, korigí mi si mi no ta korekto, ku pa loke ta trata Gerrit Schotte, asuntu di kambio di kombustibel, energia, etc., tin mas importansia ku, por ehèmpel, tratadonan internashonal finansiero ku otro paisnan? E ta kombiná. Pa mi por tin un bon akseso na gas natural, mi mester tin un bon relashon ku e pais, dus mi Pero e mester gas tin un natural, e understanding. kambio di kombustibel aki ta keda un punto di prioridat pa gabinete Schotte. Klaro, pasobra, Aileen, si nos ku Aqualectra i stòp di usa IFO, Industrial Fuel Oil, stòp di usa HSD, ku ta High Sulfur Diesel, stòp di usa e Marine Diesel, ku ta bini for di e krudo. Anto esei ta nos base, 100% nos forma di produsí koriente awe. Nos aki ke men kada bia ku bo tende ku barí di krudo ta sigui subi. Esei ke men ku nos produkshon di koriente tambe su preis ta sigui subi. Anto kiko ta hasi? E ta buta ku uno. Bo no por plania ekonomia di un pais pasobra ora hotel ta habri awe, un hotel di 150 kamber ta habri awe, ku un kadena hotelero, ku un prospekto di un kosto di hasi negoshi di e bedrag aki pa bo utilities nan. Anto despues di un aña, e pieknan ku ta susediendo den barí di krudo ta buta ku tur senario ta kambia. Wak, si bo bai realisá kiko pasa for di dia ku barí a shift di $60, bai direkshon di $140, e piek el a dal altu den pasado. I awor aki nan ta kantando, IMF ta kantando, ku barí di krudo por bai hit $160. Aileen, bo sa kiko esei ke men pa Aqualectra? Bo sa kiko esei ke men pa pueblo di Kòrsou? Bo sa kiko esei ke men pa e ekonomia dje pais? Bon por bon por proyektá, bon por traha, bon por bon por fasilitá di e manera korekto. I ta p'esei ora mi kontrolá e base aki, i ta p'esei mi ta bisa, i mi no ta kansa di bisa, Aqualectra ta kurason di e ekonomia aki. I e úniko forma pa mi duna abo, e komersiante, pero e persona individual, den su kas, den su ekonomia, un oumento di salario ta dor di baha bo kosto di bida, ta dor di baha e komersiante ei su kosto di hasi negoshi. Anto te einan nos ta penetrá. Ora mi kambia Aqualectra su base di produkshon di koriente na bientu, na solo, na turbinanan di gas, bo tin un base ku nos ta kontrolá, no ku e merkado internashonal òf e faktor eksterno ta kontrolá nos. Mi Nos saku tin lo e bai bou di ripará un e koi? Den Sorry? senti mi saku ta bai ripará esei? Klaru, klaru. Nos por yega un tarifa promedio di 50 sènt pa kilowatt. Kòrda bon, nos ta papiando awor aki di un promedio di 65 sènt. 6, 5 sènt per kilowatt. Esei ke men ku tur hende ta pagando 65. Esei ke men ku e ta promedio. Tin hende ku ta pagando 75 sènt per kilowatt. Esun ku ta kumprando pagatino ta pagando 75 sènt per kilowatt. I tin ora 80. Sí, E promedio ta 65. Awor aki mi ta papiando di e promedio. Ami ta papiando ku e promedio den un futuro serkano. Mi ta Dentro di papiando 5 aña nos lo di ripará? 10. No, mi ta papiando Eileen di 12 luna pa 18 luna. Di 12 pa 18 luna. Nos por shift ku Aqualectra tin un base kontrolabel, independiente for di lokual ta sosodé ifó, eksternamente. Ku e turbinanan di bientu. No Ku e solamente turbinanan di bientu, ku un farm solar i ku turbinanan di gas. En bes di ku e boilernan ta drei, danki na IFO, heavy fuel, high sulfur diesel, marine diesel, nos ta drei nan danki na turbinanan di gas, usando liquid natural gas òf compressed natural gas. Pero tin mas kos. Den proseso di refineria, su upgrading, tin tambe un gas ku ta bai sali for di e rafinahe. Ma ya tin asina tantu kos. Tin asina tantu solushon, Eileen. Ta pasó nos a hasié un prioridat awor aki ku nos ta riparando tur e kos, e teknologia nan tabata eksistí kaba 10 aña pasá, por Ta ehèmpel? pasó e kos mas importante pa sosodé. I ta pasó pa nos vishon ta duidelijk. Kambia di ta un pais ku tin ku risibí informashon kiko ta bai afektá nos. Nos a kambia i nos ta kambiando den bira un pais ku ta posishoná su mes, sabiendo kiko ta hasiendo, anto pa e por kontrolá su situashon. I ta esei ta lokual nos ta logrando. I awor aki, despues di tantu papiamentu, papiamentu, despues di tantu krítika, ta ekspertonan di Dinamarka, Merka, Hulanda, Colombia, Spaña, a bin Kòrsou, bin bisa nos ku nos ta e úniko pais na mundu ku a sabi di hasi, i mi ta bai mas leu, ku no keda na simplemente policies, no keda simplemente na papia, ku no solamente tin e boluntat polítiko, pero ku ta implementando kaba. Fin di aprel nos ta kuminsá test, draai i a kaba e mulinanan di bientu. Señor Schotte, bo por imaginá bo si ku powers that be, podernan tradishonal, lo bisa: Kòrsou ta hopi preposto, chikitu ke ta einan ta bin bisa nos ku e por hasi sierto konan sin tin mester di nos mas? Bon, den e situashon aki, esnan ku por konsiderá ku nos ta e vrijposto ei ku bo ta bisa, ta nan a bisa, no ta nos tabata ta kana rònt, ta brag about it, ta Pero ainda ta bon, nos no broma. mishi ku e podernan, ta ekspertonan, konseheronan a bisa esei, pero una bes ku bo bai kuminsá mishi ku e plaka, e posishon di poder ku tin tur tempu ei, bo por komprondé ku ta bai tin hende ku ta kontra, no? Pero Aileen, Kua poder riba e pueblo, riba kada individuo su ekonomia? Ken por gana un grupo versus henter un pais? Ta pa ken mi ta traha? Pa un grupo? Absolutamente ku no. Mi ta traha, mi ta traha pa un totalidat di un pais. Ke men, si den e boluntat polítiko ku bo tin, bo sa ke trabou ta pa finalmente lokual mi ta distribuí. Anto, ki mi ta kue na e ehèmpel ei? Setenti, 70.000 kas ku tin ku risibí koriente. Si mi kambia e aspekto di kon mi ta produsiel, mi ta hasi abo un bon. Mi ta hasi abo un Pero bon. pa mi ta importante ku mi tin koriente. Henter e proseso ku tin su tras a logra konvensé e komunidat ku tin ku bai p'e kambio. Nos ta No asina ta leu? importante pa bo tin koriente, Eileen. Ta importante pa bo tin en un preis pagabel. Ok. Ok. Ok? Awor, ken ta ninga un mihó preis? Wak, si esun bisa mi ku mi trabou ta en vano, pasobra e no ke paga un preis mas barata, No, sí. mi ta stòp awor aki. Mi no ta hasi nada mas. Mi ta hasi manera tur gobièrnu den nan oportunidat di a guia, goberná un pais, nan a laga e kos status quo. Dikon? Pa bo no bringa ku niun hende. Pa bo keda kòu bai Sí, Eileen. pero Mi ta bo, bon bo ta ku keda bo, un pero mi ta polítiko bon sí. ku e otro Bo ta tambe. keda un polítiko, bo ta dependé di tur sorti kos pa bo sobreviví komo polítiko. Bo por imaginá bo ku transportadónan, hendenan ku ta traha den e sektor ta bai haña miedu di pèrdè nan trabou, importadónan, etcétera. Tur ta kuminsá, ta bai kuminsá awor aki bisa, hey, no ta e mihó kaminda pa nos bai pa e energia alternativa aki? Eileen, ora un pais no ta kambia di ta un pais ku tin ku warda tende unda e preis di e krudo a bai pa e por verwerk e dor den su tarifa di gasolin, diesel, awa, koriente, gas, propano pa nos kushiná na kas. Wak a pasa Haití? Nan a deforestá henter e pais pa nan por kushiná. Nan a kita sinkuenti, 50 miyon palu pa nan por traha karbon, pa nan por kushiná. En bes di nos a yuda nan por ta ku un planta òf distribuí gas propano pa nan. Nos ta den un proseso awoki ku por ta Kòrsou ta bai bira e pais ku ta zòrg pa Haití haña gas propano. Anto pa nan kuminsá planta bèk e pais kada bes ku tin awaseru, serunan ta bin abou. Paso no tin mata pa tene e tera kaminda e ta. Ke men desaster tras di desaster. Paso bo a deforestá bo pais. Awor, si mi no tabata tin e boluntat polítiko 17 luna pasá, bo ta kere lo ta tin un konferensha eksitoso 3 dia pasá? Sorry, 2 dia pasá? Ku 3 dia largu, ku hendenan lokal, studiantenan. Maginá bo, a firma un MOU entre BTPU huntu ku e Instituto di Eindhoven pa un studiante di Kòrsou por gana un beka kompletamente grátis p'e sigui den direkshon di energia renovabel. Tin asina tantu kos bunita ku ta fruta di un trabou, un pensamentu di 17 luna pasá. Pero si si mi lo a doblegá, si mi lo a doblegá p'e forsanan, p'e interesnan, pa mantené kos den e situashon manera semper e tabata ta. Pasobra ta un comfort zone, no? Ta un zona konfortabel, tòg? Esun ku ta gana garantisá 20 miyon pa aña, no? Si bo bai mishi ku su situashon, klaro e ta rebeldiá. Pero si e 20 miyon ei por wòrdu repartí, kaminda ta haña su 6 miyon pa aña, pero ku e 14 miyon ta wòrdu repartí bou di e pais. Pero awor aki mi ta papia, ora nos por kontrolá nos situashon, anto ku finalmente e tarifa di koriente, pero e tarifa di awa tambe. I riba término kòrtiku. Mi ta papando di 12 luna pa 18 luna. Wak, nos a kuminsá kaba yüli 2012, 20% di nos energia ta bai renovabel. Pero e 80% ku ta sobra, mi tin ku traha kuné. Pasobra te ora e Aqualectra ta bira e kompania efisiente, ku su tarifa ta yega na un dado momento, no na e 85 sènt pa kilowatt, e 75 sènt pa kilowatt òf e promedio di 65 sènt ku nos ta pagando awe, ku nos ta yega na un promedio di 50 sènt, Nos por ku nos ta kontrol'é. yega entre 45 ku 50 sènt pa kilowatt. Kaminda nos ta bira e pais kompetitivo atrobe. Anto bo ta maginá pa e ora den ki situashon nos ta? Den ki situashon lukrativo nos ta, ku unu, bo kosto di bida i bo kosto di hasi negoshi ta pagabel, bo ta den un situashon ku bo por hala rosea, pero di dos, e atenshon ku tin riba Kòrsou. Wak, mei awor aki, bo kompetensha ta yega Kòrsou. Dimi. ABC Network. Ta bin establesé aki no? No, e ta yega Kòrsou p'e graba final di un programa asina bon mirá riba e netwerk mirikano di ABC. P'e graba un final. Na Kòrsou. Na Kòrsou. Riba esfuersonan ku Kòrsou ta hasiendo? Klaru, riba e plataforma di merkadeo turístiko. ABC Network ta bin graba finali di Bachelorette. Bo konosé e programa to? Bo tin e Super popular. e hòmber single, anto bo tin e hende muhé single. E hende muhé single Ta ta bin bai tuma tin su e dos desishon aki. último kandidatonan maskulino ku e ta bai Aki. skohe, anto e final ta tuma lugá aki na Kòrsou. Bo sa ki ta bai pasa ku Curaçao dot com den e dia nei? E pik ku Curaçao dot com ta bai tin? Eigenlijk ora ABC Network ta grabando e final, bosan di Tele Curaçao mester graba ABC Network grabando e final di Bachelorette. Pa nos sa, nos hendenan lokal sa kiko ta pasando ku Kòrsou. Pero wak, esei ta e parti di promové Kòrsou. Pero ora bo ta promové Kòrsou, no, anto e invershonista ta yega bo pais. Anto despues bo ta present'é ke resibu ta kon e kosto di bida, kon e kosto di hasi negoshi ta, e ta stoot af to. Awor ban kambia esei. Anto awor ta esei nos ta kambiando. Anto nos ta bai yega na e momento ei kaminda ku nos por kontrolá nos ekonomia dor ku kosto di hasi negoshi i kosto di bida ta butá den un standaard kaminda e pueblo, lokual e ta produsí, e por paga bek su utilidadesnan. I ta esei ta e úniko kos. I dikon? Pasobra e sòrs ta natural. E sòrs ta e bientu ku nos tin na abundansha. E sòrs ta e solo ku nos tin na abundansha. Anto e kos sabí ku nos tin ku hasi ta switch di e heavy fuelnan bai den direkshon di e gas natural. Legacy di Gerrit Schotte lo mester ta final di kuenta ora ya bo ta hende grandi, bo no ta prome minister mas ku Ta bo a trese e kambionan ku a pone Kòrsou riba e posishon kaminda e ta aki 50 aña? Ta mi ta tin e kurashi pa mi afrontá, pero na final di dia ta henter un ekipo ta hasiendo e kòki. Un ta mi. Mi ta tin e kurashi pa no laga kos den e situashon di semper. That's it. I esei ta e trabou di un prome minister. Esei ta e trabou di un gabinete pa impulsá kosnan nobo ku di bèrdat ta trese kambionan diferente. Wak aki, wak, wak e biahe di djabièrnè awor pa India. Un biahe privá, anto kiko ke men privá? Mi mes No ta di pa. plaser? Privá den e sentido ku mi mes ta paga mi kostonan di biahe. Esei ta privá. Mi ta mèldu semper na Staten i na Por ser Gobernador Prome ku mi ta Minister. bayendo afó I ku pa tal fecha mi no tei. Ok? Mi no tei di seis di aprel te ku 12 di No ta aprel. asina ku un delegashon grandi di parlamentario etcetera tambe ta No, no, pidi? no, no, no. Mi ta for esei ta Minister Cooper a bia ku un un delegashon grandi di Staten ku a bai un konferensha na Hulanda. No, mi ta kere nos ta bruando dos kos ku otro. Esaki ta un biahe Testa nan ta privá. bisa ku nan ta bezig ta lobby serka bo pa parlamentarionan haña un invitashon pa e kasamentu etcetera? Aileen, aña pasá tabata tin un hasimentu di redu ku mi tin un Ferrari. Kòrá. Kòrá. Bon, mi ke men si ta un, bo tin un Ferrari bo Ferrari mester ta tin kòrá. kòrá e mester ta. Un ti, mi ke men Ferrari blou No. òf blanku, mi ke men Ferrari ta, e kenmerk ta kòrá. Sí, mi tin un Ferrari na Lego. Bo sa Lego? Na Lego. Ma e bai palu di Pasku, sí, na Lego. Ferrari Enzo. Test asina e ta leuk tambe. Ke men, Aileen, wak, papia no pa papia No kos, no. tin un lobbymentu den parlamento pa mira ken Aileen, ta no, come. kla, ban sigui. Ban sigui. Pero ku detaye nan ta pone den korantnan. Ku nan ta lobby serka bo personalmente pa sosten di sierto proposishon ku lo bo bin serka dje. Lo bo bin den futuro kuné pa nan por haña un invitashon pa Ban bai papia, kasamentu? ban papia di bo Oké. dies aña di No. mòru bon dia. Ora nan skibi un kos atraktivo asina den korant, anto abo ta les'é meinta. Pa tur hende wak-e, e ta kue ta para. Sí. Bo ta comprende? Tabata importante, Eileen. Awor no ta pone front page e corant, no? Pasobra e corant no ta bende si abo no lesa e corant mainta 6 or. Awor, bo ta lesa tur articulo, bo ta lesa headlines, ke men, e corant ta bende. Awor, por ta e cos sin base, sin feit, ta wordo papia, anto num dado momento abo ta nhabe ori, ku abo a promociona eigenlijk un cos, pero e ta basa riba berdad? No. Wak, dan back. Schotte, Messi ta bay India awor aki. Correcto. Viaje priva, mi mes ta paga mi gasto, pero esey ta No, te punto. punto. Ora prome minister tifono, anto mi manera di pensa mi ke splica bo. Bo a puntra mi ku e legacy, ku lo mi por corda ku ta mi. No, no ta mi. E curashi si, ta mi. Pero verder ta nos tur. Ta nos tur. Ta mi ku bo, ta mi ku abo, ta mi ku tur hende. Ta mi ku Bureau Telecomunicatie en Post, ta mi ku mi coleganan den Conseho di Minister, ta mi ku mi coleganan ku ta forma coalicion aki. Nos tur. Ta nos a logra e cos aki. Pero e punto ta, wak mi ta pensa, mi ta bay priva. Pero ora prome minister ta na India. Mi ta bay dos via India aki. No. Ke men, mi tin reunion ku minister nan. Trabou, si? Claro. Riba kiko. Tin tres ambtenaar ku ya caba bia pa India pa curso nan di 3 siman. Un cooperacion ku nos tin entre Kòrsou ku e Instituto ITEC, Indian Technical and Economic Cooperation Program. Un programa kaminda e ambtenaar a bai den cuadro di e programa aki por nada, completamente paga e programa di na nos bisa upgrading ku tin entre India ku Kòrsou. Esaki tu India, un pais ku wisdom occidental ta keda clasifica como un pais den desaroyo, un pais ku tin hopi pobresa. Serka India nos tambe siña tecnologia y desaroyo economico? Wak e track record di nan economic growth per GDP. Di 2000, 2001 pa te 2008. Y awor aki na 2008, e 9% aki ta na 8,5%. Wak, India no ta parti di e bloke BRIC por nada. Brasil, Rusia, India y China. China. Te cuater nan ku ta tin G7 na atra nan G4. Nan cuater. Nan tin un economic growth ku num dado momento a mustra mundo y corda bon, nan tin hopi habitante. Segun India tambe yega na un pais ku mas tanto habitante na mundo. Pero ora bo wak kon nan a sali, corda bon, tin pobresa ainda. Pero kon nan a kue e pobresa ku nan tin, anto crea economic Bira un growth. Poder economico awor. Correcto. Un poder economico, pero, no lubida, un poder economico ku tambe ta manda afo pasobra Silicon Valley, ayanan na Merca, no lo tabata ta Silicon Valley sin e base di e tecniconan den ICT di India. Ora bon, tur e den Microsoft, Intel, Apple, ta indionan. Anto, ta ki tipo di hende aki, señor Schotte, bay papia na un momento asina, laga mi atende e yamada. Bo ta den aire? Aha. Bon dia. Bon dia. Eileen, masha pabien di bo programa. Dank je. Cuminsa fiho fiho di bo programa tur mainta. Señor Schotte, tambe bon dia, bon siman. Bon dia, señora. Bon dia. Mi no por yega World Trade Center, pero mi ta volg bo si. Awor mi kier sa e cos ta wordo pone riba internet. Si, bon. Loke awor papia? E website energiaconsciente.com, energiaconsciente.com. Riba dje nos no por logra buta tur e speakers nan ku papia nan nan video na momento, pero mayoria di nan esnan ku tabata tin e highlight nan mas exorbitante durante e conferencia, si, lo wordo buta riba energiaconsciente.com. Ok. Ami ta aprecia e dia ku bo 5 cent riba Pagatino, pasobra e ta duna mi 8 dia gratis di coriente. Ami tambe ku ta calcula bia pasa mi a yama over di e frigidaire cu a cambia, esey tambe mi kier agrega. Tin decision ku ta tuma, pero dor ku hende no ta. kalkulá kiko a pasa bèrdat den nan kas, nan ta sa. Ami si ta kalkulá ke men ama saka afó ku e 140 florin ku mi tabata paga lo bira 100 di rekambio, pero awor ku mi a haña un èkstra 8 dagen dor e 5 cent ku mi ta kere tene ta kontando, m'a haña den mi kas. Ke men tin hopi kos ku si bo no ta konsiente ki ta pasa, bo no ta sa kiko eigenlijk e benefisionan ku bo ta haña ku gobièrnu ta tuma. P'esei mi gradisimentu di loke bo ta hasiendo i hopi hende no ta komprendé pasobra ya semper nan a pensa den un manera, anto ora bo ta kambia hende nan ta komprendé. Nan ta komprendé, nan ta akustumbrá gewoon, pero ami ta bisa tur hende kalkulá, nan bai kohe un calculator, kalkulá kiko bo tabata paga i kiko bo ta pagando awor i bo ta sa tuma desishonnan ku bo ta haña berdaderamente loke gobièrnu ta hasiendo. Pasobra bo ta papia riba panel, pero ta tur hende por, pero tin kosnan ku a kambia sí, ami ta sintié den mi saku. Masha danki, felis dia. Danki. Promé ku un reakshon, nos tin un yamada fe Hulanda. Nos tin un yamada fe Hulanda tambe, bo ta den aire? E no bai mas? Ok. Na mi koregí, e 5 cent no tabata riba Pagatino, e 5 cent tabata ta all over, En no? general, mi Tabata tambe. ta, si, señora Pagatino, industrial, tur tarifa a wòrdu adaptá, bèrdat, ku un bahada di 0,05 cent. Ban bèk pa India, otro siman, señor Schotte, tambe, no? Si, i mi tin un agenda di mes privá, 7, 8, dia 9 mi tin henter un agenda di trabou. Mi lo sinta ku kompanianan Tata Steel, ku ta un kompania ku pensa den un kompania grandi. Masha grandi mes. Ku ke papia over di heru, pero e ke wak kon Kòrsou pon un ròl den henter Western Hemisphere aki pa nos djakinano i eigenlijk dor di nos puertonan di profundidat. Atrobe, naturalesa duna nos rikesa, manera nos bahia di Bullenbaai, nos bahia di Schottegat, e dry dock ku ta parti paden den un bahia. Tambe e dia, imaginá bo, papiando di koi loko, kos ku ta make sense. Bo ta kòrda dia ku nan di ku ora e hospital bini einan na Skada Eiland, ku ta isla kaminda Amstelbroe, nan di un tsunami ta lag'é dispersé. Kon tsunami por dal den un kosta bin dal un hospital te den parti paden di un bahia. Inkreibel. Pero, mi ke men, papiando di kos ku tin base, pero si, ta e tipo di reunion aki, un kompania mas grandi tambe di waste to energy, di mes ministernan konserní, e programanan ku nos tin ya kaba nos ambtenaren ta biahando pa India, un programa bo ta interkambio ta. Ora bo tin relashon entre dos pais, di gobièrnu pa gobièrnu, bo ta hasi exchange. Anto exchange ta ku programanan ku nan ta run, bo nan ta bai, sin ningun gastu den e programa, ta train mes. Anto eigenlijk wak realisá, no, ku un pais manera India, ku a sali for di lokual tabata ta i bira un superpotensia ekonómiko. Tin kos di siña, obviamente, no. E mentalidat, pero mi mester di mi hendenan tambe nan mente habri, no. Bai links ku rechts den un Pero wider ese scope. Tipo di konferensia na manera to, tuma lugá riba asuntu di energia, anto eksposishon ku tin, nos por verwacht mas di esena den futuro pa kambia persepshon di hende? Bon, e konferensia aki tambe ta un ku tambe tuma lugá periódikamente. Dus tur aña e lo ripití. I awor aki mi ta kere despues di e konferensia aki nos tin trabou di hasi riba nos merkado lokal. I mi ta kere kambio, no te kambio nan nos ta papiando den e próksimo 12 i 18 lunanan. I mi ta kere akshonista di Aqualectra lo manda un mensahe loud and clear den e konklushonnan ku nos por a saka, kiko te kos ku nos ta bai efektuá pa bèrdat abo, pueblo di Kòrsou, komersiantenan ku tin ta traha den e pais aki, pero na un dado momento bo ta realisá manera bo ta trahando pa paga resibo, resibo di utilidat. Ku kada bia ku subi un hotel, mi ta kere ku tin asina tantu kamber di hotel, Aileen, ora bo tende ku tarifa, tende ku e señora di, no? El a kalkulá kiko pasa den su kas. Imaginá bo kiko ta pasa den e hotel, ku tin 350 kamber, ku 350 airco, ku 350 ijskast. Kiko ta pasa, ora tarifa subi ku 5 cent. Wak, mi no por permití ku den maneho di fosil, ku nos tin ta hasi pa hopi aña, ku tabata ta por ta un tradishonal. Kaminda ku ta diesel, ta heavy fuel, ta high sulfur diesel, IFO, ta bo base di produkshon di koriente. Nos tin un manera pa trese e kambio. I e kambio ta simplemente awe hasi uso di energia renovabel. I nos ta hasié, i nos ta bai hasié. Promé ku laga mi laga Promé Minister bai, mi tin dos yamada, un di Hulanda i un di lokal. Laga nos tuma e preguntanan òf eventual komentarionan promé ku nos despedí. Bo ta den aire? Hallo? Hallo, bon dia. Bon dia. Bon dia. Sí, bon dia señora, anto bon dia nos Promé Minister. Mi ta tin tres pregunta kòrtiku na e Promé Minister. Mi ta hopi kontentu di mira ku e gobièrnu aki, ya, ta un gobièrnu ku ami ta haña inteligente kompará ku loke tabata tin den e sentido ku nan ta pensa un tiki mas leu aya. Pero mi pregunta ta, kon abo komo gobièrnu tambe ta mustra ku bosan tambe ta konsiente di energia den e sentido ku bosan tambe lo bai hasi uso di energia alternativo manera bo ta promoviendo na e ofisinanan di gobièrnu? Esei ta unu. Anto na Europa na Sèptèmber 2012 era no ta eksistí mas. Kon Kòrsou ta mira esei? Anto ki Kòrsou ta bai hasi pa ku esei den e sentido di kon ta bisa eliminá pera? Anto e di tres pregunta ta. Bo ta ei? Sí. E di tres pregunta ta, Pa mi ta un desgusto enorme di ora bo bai tienda na Kòrsou bo mira e saku blankunan di hasi kompras. Kon bo san komo gobièrnu ta mira esei den e sentido di, kon ta bisa, abolí esei òf, ya, komo ta bisa e palabra, elimin'é. Bon, masha danki, saludos for Hulanda. Danki. E siguiente yamada tambe ta ei? For Hulanda. Danki. E siguiente yamada tambe ta ei? Sigur no. Pero bo tin ku baha bo televishon na kas si. Bo ta ei? Sigur no. Oh, papia numa. Elin, Elin bon siman. Anto Prome Minister echt bon siman. Man. Mi ta papia awor aki op z'n Nederlands ku bo. Fantastisch! Fantastisch! Bia pasa ma bel ma bisa ku ami ta sende bela den kas par e koriente karu aki di Hulanda. Mi ta haña no masha masha duele loke Kòrsou, hopi yu Kòrsou ta hasi ku bo. Bo ta traha asina duru pa e hendenei. Bo ta bini, bo ba sla bo vleugels eruit. Fantastisch! No laga ningun hende desanima bo. Bon konosé mi, min konosé bo, pero ami ta mira di mi hendenan na Kòrsou kon nan ta nan situashon por drecha ku e e sistema ku bo ke bini ku e spaarlampennan ku hendenan por spar nan kon ta bisa. Sobra ami ta hende ta wak Eileen años. Anto tur ora bo ta tende nan ta zundra Aqualectra. Kuantu sèn, kuantu Aqualectra hòrta nan. Awor aki mi ke tende tur hende na e bèl bo bisa bo, Hey, bon Schotte, hey Opinechi, hopi bon. Na, e kos ki no, tremendo. Mi ta spera mi rumannan gosa di e sistema ku bo ta trese aki i e hendenan ku no por paga lus. Señor Schotte, manera nan ta bisa, go Schotte, go. Oké? Babay. Masha masha danki p'e yamada. Ban pa esnan di tres e tres preguntanan promé. Ku nos ta konsiente di energia alternativo den e ofisinanan gubernamental, den nos kantornan. Wèl, Fòrti number dieshete, kada èrko ku a bin ta daña for di e promé dia, ta inverter èrko so a drenta bèk den Fòrti. Riba òrdu di Promé Minister? Riba òrdu di Promé Minister. E sala, e wachtkamer dilanti, nos a eliminá e sentrale airco di mi sa kuantu aña, awor aki ta dos split unit inverter tin. Den e kantornan ku ta sigui, beveiliging, e kantor ku ta sigui despues, kushina, i ariba, kantornan ku ya kaba, airconan a wòrdu kambiá tur ta inverter. Kòrda bon ku den e promé programa di energia konsiente, Nos a drenta den edifisio di Minister di Finansas. Tur e peranan ta wòrdu kambiá i a kaba den peranan LED i ta hasiendo un estudio awor aki kiko ta e otro un adaptashonnan ku nos por hasi den e edifisio aki, sensornan ku ta midi na momento ku bo tei den e kamber i ta paga lus i e ta paga e airco na momento ku bo bandoná e kamber. Dus na momento ku e no wede body heat e ta paga. Pero ya kaba e. Airco inverter nan nobo, mi tin ku bisa ku un di nan ku wòrdu di show den e expo ku nos a tin na World Trade Center den weekend último, tabata Panasonic. Panasonic ya kaba di traha airco split unit ku un sensor ku ta midi ku tin body heat den e kamer si òf no, anto e ta shutdown òf e ta baha un nivel di gasta menos koriente na momento ku e no ta rekonosé body heat. Ke men, en bes di laga un kompania base un instalashon totalmente apart pa buta sensor nan aki, aparentemente wak tin airco nan ya kaba tambe bin kuné. Ke men, nos ta konsiente i eigenlijk nos ta hasiendo esaki den tur nos edifisionan i nos tin e edifisio di finansa ta un modelonan ku a base di esei, despues di esei nos lo sigui hasi e kambionan nesesario den ofisinanan di gobièrnu. E di dos pregunta tabata ku na sèptèmber 2011 a eliminá gloeilamp na Hulanda òf na Europa. E punto ta ku na Kòrsou, dia 5 di mart último 2012, nos a kaba di eliminá invoerrechten riba tur pera di lus ku ta LED òf spaarlampen. Dus e peranan aki bira nul tarief, 0% invoerrechten riba dje. Di kon pasobra nos ta promoviendo e peranan aki komo peranan mas importante i kardinal ku nos ke tin i den konferensia, den expo ku tin kada bishitante ku a bishitá e expo na World Trade Center a saka un portrèt ku e ikono i e energia i a haña un spaarlamp di Panasonic regalo na momento ku nan a drenta. Di kon pasobra nos a bai mas leu. Porta nos no a eliminá ainda e gloeilamp, pero nos a hasié no atraktivo na tur esnan ku ta kumpra perifonan dor di a baha invoerrechten riba dje. I ku e invoerrechten mi ta kere gobièrnu manda un mensahe loud and clear ku nos no ta interesá den gana sèn riba importashon di LED bulbs ni tampoko spaarlampen di kon pasobra nos ta konsiente ku nan ta esnan adekuá pa ta den bo ofisinanan di trabou, pero tambe den bo kas pa bo uso doméstiko. E di tres pregunta, tabata over di saku di plastic, pe manera tabata un disgusto, mi ta kere, m'a komprondé ku ta biba na Hulanda, dus einan tin un trend hopi mas aselerá pa hopi aña kaba, anto eliminashon di saku di plastic aki, bo mes sa tur ta baha bai un supermarket einan ku nan mes saku, fe na kas pa bai hasi kompras. Aki nan berdat, e gobièrnu anterior, e diputado bini ku e konsepto aki, solamente ku mi ta kere e no tabata imponé dor di gobièrnu ku e saku di plastic mester a disparsé, anto ku no ke wak mas. Mi ta kere esaki ta un trabou i saliendo for di aki i si minister Constancia ta aki no moro bon dia, mi ta kere el a get the message. E message ta ku berdat e sakunan resiklabel, e sakunan en todo kaso milieuvriendelijk, ta esnan ku tin ku wòrdu usa, anto e sakunan di plastic tin ku disparsé pasobra a wòrdu probá ku e saku di plastic nan aki ta end up tur kaminda, pegá den mondi, bou di laman, bou di eigenlijk bou di sirkunstansianan ku pa e disparsé, e deteriorá i disparsé for di fas di mundu, ta dura asina tantu aña, pasobra un produkto, na nos bisa, milieu-onvriendelijk. I mi ta kere ya, minister Constancio lo tin ku atendé esaki i ku supermerkadonan definitivamente ta bai over na e sakunan adekuá, ku esunnan ku nan a bin ta parti, pena nan hasi kompra kuné, pero ya, ta un mindset, no? Ta un kambio di kustumber di asina tantu aña ku hendenan no ta realisá ki efekto negativo ta di e saku di plastic. Pero mi ta kere ya, algu pa traha riba dje bèk i konsientisá di un manera mas, ku mas fervor. Mi direktor ta bisa mi ku tin último, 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 último pregunta. Basta bota hopi, hopi kòrtiku. Shon bota den aire? Semper mi ta kòrtiku, Aileen. Semper. Bon dia. Bon dia. Bon siman pa bo. Anto bo ta promé minister, bon dia. Bon dia. Bon dia, Aileen, keda great. E ta fel. E tin mi manera un toro aki. Hopi bunita. Mi pregunta na promé minister ta, mi sa ku bo tin hopi trabou, señor minister, pero toch mi ta hasi e pregunta aki. Nos gasolin a subi. Kiko ta bai pasa ku e hendenan ku ta paga bus? Gasolin pa bus tambe òf bus ta bai subi su preis pa e hendenan aki? Esei ta e pregunta. Anto, hopi forsa. Danki. Danki. Danki pa e pregunta. Bon, e base di transporte públiko no ta gasolin. E base ta diesel. Diesel ta tin un kambio di 1,28 pa 1,29. Dus, i e maneho di e prijsnan di transporte públiko, Minister Cooper i Minister Hakim di e parti ekonómiko, mi ta kere tin otro afspraaknan ku e sektor aki ku mi ta kere bo por kambia tur luna manera nos ta kambia e tarifa di gasolin i diesel i gas pa e konsumidónan ku ta un manera tin e kambionan di prijsnan. Obviamente bo ta trese kambionan tambe na e konsumidó, pero pa transporte públiko e base ta diesel, zowel pa ABC Busbedrijf i tambe e busnan chikitu. Dus den e kaso aki no tin mi ta kere ta si tin un porsentahe lo ta 1% òf 2% por ta ta usa gasolin, pero den den gestion di transporte públiko ta probá ku e e outo lokual bo ta usa ta diesel. Dus den e kaso aki diesel no ta tin kambio, dus no ta bai tin adaptashon di preis di transporte públiko. No. Ma keda ku tur e otro preguntanan ku gana di hasi, naturalmente nos ta konta ku ora señor Minister, Prome Minister bai India bin bek nos lo haña un relato tambe den Moro Bon Dia di tantu e parti privá, pasobra lo ta un kos kek pa nos tende su relato, pero tambe e parti di trabou tambe ku bo bai bo ta bai pa hasi. Éksito, kòrda ku ta mitar privá, mitar di trabou, sosegá e kurpu un tiki tambe. Bo mi ta kere tambe pa pueblo di Kòrsou dushi dianan di fiesta. Dianan pa reflekshoná, dianan bunita, un historia di hopi aña pasá ku mi ta kere ta bon pa e wòrdu revivá tur aña, ta p'esei nos ta selebr'é, ta p'esei bo ta selebrá algu tambe, pa bo reflekshoná, pa bo biba kiko a pasa ku nos bon Dios i su Yu hopi aña pasá. Anto mi ta kere ku ta un momento tambe pa nos por rekonosé un bia mas den nos akshonnan diario Kon nos por ta un mihó hende pa otro? Pasobra nos manera di aktua ta refleho den e otro. Dus mi ta kere, Aileen, si mi por duna bo i mi tin mag di duna bo un konseho, hinka bo notisia, bo mòru bon dia den un sfer. Ayera Pastor Morrison na selebrashon di bintisinku aña di Curgas, el a manda un mensahe masha bunita mes pa nos. Un saludo p'e. Awe mainta un bon siman. El a manda un saludo ku. Skucha radio, pidi nan toka e e e sfeer ku nos tur tin ku drenta den dje den kuaresma. Anto si e no ta tok'é, paga e radio. Anto hinka bo CD den bo outo ku bo propio sfeer. Anto si mi tin un kos ku mi tin mag di pidi bo ta, Aileen, hinka bo programa di Mòru Bon Dia den e sfeer ei di kuaresma, pidi bo direktor mesun kos ku e ta pidi bo, último yamada, último pregunta, pidi el pa hinka Tele Curaçao den su totalidat den e sfer di Kuaresma. Awe nos tin henter un seri di piesa prepará tambe entre nan kor faya lobi ku ta den e ambiente ei, pero bo mes por konta ku nos. Perfecto. Éxito, forsa tambe nos ta topa otro ora bo bai bin. Danki. I shona mi ta bai bin, ta djaluna we. Nos ta start un luna, start un siman, nos tin masha hopi mas informashon pa bo djis aki rato.